Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: ʻUnuʻunu atu ki he ʻOtua. Potu folofola, Sēmisi vahe 4 veesi 8. ʻUnuʻunu atu ki he ʻOtua, pea ʻe ʻunuʻunu mai ia kiate kimoutolu. Fakamaʻa homou nima, ʻa kau angahala, pea fakatapui ʻa homou loto, ʻa kau siosio ua. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi hoku laumālie ʻa hoʻo maʻu ʻaho lelei maʻaku he ʻaho ni. Fakafetaʻi foki ko e folofola kuo tuki mo nonofo ki ai ʻeku moʻui he ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ke u nofo ofi, takaofi, ʻunuʻunu maʻu pē ki he ʻAfiona, pea ʻe ʻunuʻunu mai ʻa e ʻAfiona kiate au. ʻEiki, fakamolemoleʻi au. Lahi taʻu ʻeku moʻui mo ʻeku ʻunuʻunu ki he ngaahi koloa matelie ʻo e māmani ko eni. Naʻe lahi ange pē ʻeku ʻunuʻunu atu ki he holi ʻa hoku kakano, pea u moʻua ai he ngaahi angahala kehekehe. Naʻa ku tō mo humu he ngaahi fakatauele ʻa e fili, pea u fehuʻia, ko fē ʻa e ʻEiki ke fakahaofi au? Tā ʻoku toki mahino kiate au he ʻaho ni, kuo pau ke ʻuluaki ʻunuʻunu atu ka ke ʻunuʻunu mai. Kuo pau ke ʻuluaki ʻunuʻunu atu ko e angahala au ʻaki ʻeku fakatomala, ka ke toki ʻunuʻunu mai ke fai hoku fakamoʻui. Fakamolemoleʻi au ʻEiki, fakamolemoleʻi au. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ou fai tuʻutuʻuni ki hoku sino, ʻatamai mo hoku laumālie, ke u ʻunuʻunu atu ʻaki ʻeku tali koe Sīsū ki heʻeku moʻui. Ko au eni Sīsū, hāʻele mai ki hoku loto. Haʻu koe ʻo pule heʻeku moʻui, pea ke u feohi tuʻumaʻu mo e ʻAfiona, ke aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻeku moʻui. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Kaungā taau pē mo koe Sīsū. Tā kuo pau ke tau ʻuluaki ʻunuʻunu ki he ʻEiki ʻaki ʻetau ʻuluaki fakatomala, pea tali ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui, kae toki ʻā hotau ngaahi fofonga ʻo ʻilo ʻa e ʻofa tauhi mai ʻa e ʻOtua. Taimi ʻoku tau tō ai ki he ngaahi faingataʻa, pea ʻoku tau faʻa fehuʻia pe ko fē ʻa e ʻOtua. Kaungā taau pē mo koe Sīsū, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ia ʻoku ʻiate kitautolu maʻu pē ia. Tala mai ʻe he folofola ko ʻImanuela hono huafa, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio maʻu pē ʻiate kitautolu he taulama ʻo e lelei mo e kovi. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ia ʻe kitautolu, koeʻuhi ʻoku teʻeki ai ke tau ʻunuʻunu atu kitautolu ki he ʻEiki. Ko e ʻunuʻunu ki he ʻEiki, ko e tali ia ʻa Sīsū ki heʻete moʻui, ʻaki ʻete fakatomala mei heʻete ngaahi angahala, pea tau tui ki heʻene pekia mo ʻene toetuʻu, pea ko e taimi ia ʻe ʻā ai hotau ngaahi fofonga fakalaumālie ʻo ʻilo ʻoku ʻikai mamaʻo ʻa e ʻEiki ia meiate kitautolu. Poleʻi kitautolu he ʻaho ni ke fakapapauʻi hoʻo moʻui, kae ʻumaʻā hoʻo kiʻi fāmili, kuo mou ʻosi ʻunuʻunu atu ki he ʻEiki, ʻio, pea ko e toki moʻui fiefia ia ʻiate koe kae ʻumaʻā hoʻo kiʻi fāmili, he ʻoku mou ʻilo fakapapau ʻoku ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Manatuʻi ke ke ʻunuʻunu atu maʻu pē ki he ʻEiki, kae ʻunuʻunu mai ʻa e ʻEiki kiate koe. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.